Jesuh nih Nicodemus cu ahohmanh ti le thlarau in na hrin ṭhan lo ahcun ahohmanh Pathian pennak chung a lut kho lai lo tiah a ti. Nicodemus nih hrin ṭhan le hrin ṭhan lo kong kha a fiang lo. A ruang cu Jesuh a thi i cross i a kai i an vui i a thawh ṭhan i Pentecost ni thlarau a run thlah hlan paohpaoh kha thlarau rianṭuannak ah pianthar timi um bal lo. Biakam hlun paohpaoh ah ahohmanh a piangthar men um lo. Piangthar men um lo ti cu van a kai ding hohmanh an um lo ti khi si loin hrin ṭhan timi regeneration timi mi nunnak pek hrin ṭhan timi Thiang Thlarau rianṭuannak hi biakam hlun ah rak um rih lo ca bia tu kha si. David zong a piangthar lo, Abraham zong piangthar lo, Moses zong a piangthar lo, Elijah zong a piangthar lo. A piangthar lo ka ti tikah van an kai lai lo ka tinak khi si loin Pentecost ni hlan paohpaoh kha pianthar timi Thiang Thlarau rianṭuannak ai rak i thawk rih lo caah a si. Pianthar timi cu thil dang te si. Pentecost ni hnu lawng in ai thawkmi si caah Nicodemus Farasi mi hna lak i cawnpiaktu pa zong nih hin a biafang hrimhrim hi a rak fian lonak le a tabaw rak poh lonak a ruang hi pianthar timi hi biakam hlun ah a rak um rih lomi Thiang Thlarau rianṭuannak a si caah khan a si. Jesuh nih a timi cu ti le thlarau na hrin ṭhan hau tiah a ti. Ah minung tampi nih ti timi kha kan buai i mi tampi nih cun ti cu a bia si ti an ti. Si. Cu zong cu a sual tukmi khi si lo. John 17 17 na rel si cun Bawipa na bia khan run thianter hna. Efesa na zoh cun Bawipa Khrihfabu kha na bia in ti ṭawl in run ṭawl hna ti caah Pathian bia le ti hi a rian ṭuan ning ai lawh caah Jesuh nih ti le thlarau a timi ti hi Pathian bia si a timi tampi an um. Khati na ti zong si le Kawl holh cun masubu ti hei chia ko. Sihmanhsehlaw Bible ka zoh tikah Genesis in ah Biakam Thar tiang Jesuh zumh ning le Pathian zumh ning ka zoh tikah ti a timi hi nihin i Pathian bia kan timi nakin sullam thuk deuh a ngei rua tiah ka ruah cu te cu hrawmh kan duh hna i mah i ti a timi kha zeidah a si ti cun baptism a si. Baptism a si, tipil in a si, amah belte tipil in ti cu John nih tipil ti chungah a hnim khi si loin tipil in ti cu Jesuh Khrih thihnak i thih khi ti nih a sawh duhmi a si ti khi a phi vun chuak duhmi a si. Cucaah na hrin ṭhan khawh nakhnga ding caah hrincia na rak simi nunnak hlun Evi le Adam sinin na hmuhmi nunnak kha cross ah thah ta hau makha thah ta hauhmi kha ti tiah a timi si. Cu hnu ah thlarau nih nunnak thar an pek lawnglawng ah hrinṭhannak co hi a si ti khi tuzan ah hrawmh kan duh hna i nihin ah Jesuh Khrih thawngṭha zumh hi zei khi dah si tiah cun aw Jesuh cu a luancia kum thong hnih a rak thi i cross ah an khenh i an vui i a tho ṭhan ti tuanbia zumh i fact a simi historical fact tuanbia i minung tuanbia a rak cang balmi aw a si tak ka zumh bak ti zumh khi si loin thawngṭha zumh cu amah Jesuh a thihnak bak hi keimah ka thihnak bak a si tiah i hngalh i Jesuh thihnak bak ah mithi ka si ti nai fian lawnglawng ah khin hrinṭhannak co a si ti khi vun hrilhfiah ka duhmi cu si. Amen. Paul nih Galati dal hnih caang 20 ah tette khanmi cu kei cu Khrih he khenhchih ka si cang e ti. I have been crucified with Christ. Jesuh he cross ah khenhchih ka si cang a ti. A sullam cu Saul kha cross ah a thi. Atu a nungmi cu Pathian nih nunnak thar a pekmi Paul a nung cang. Saul cu cross ah a thi. Atu a nungmi cu Saul si ti loin Paul a si cang ee tiah a ti. Cucaah nih nih thawngtha zumh kan ti lengmang mi hi tuanbia a cangmi Jesuh kong zumh khi si loin Jesuh a thihnak bak khi keimah thihnak bak a si tiah i hngalh i cross ah ka thi tiah kan i hngalh bak ah thlarau nih kan nunnak le kan thinlung chungah hmunhma vun lak i kan thih bak i kan vun nun ṭhanmi nunnak hi hrin ṭhan tiah Cathiang nih kan hmuhsakmi a si ti khi hrawmh kan duhmi hna si. Amen. Amah balte chim ka duhmi cu Jesuh Khrih thihnak ah ka thi tiah kan timi hi practical in letruai in kan thi taktak lo. Zumhnak in a thimi kan si. Rom dal ruk caang hlei khat na zoh cun reckon yourself unto death. Mithi ka si tiah sualnak ah ka thi tiah i ruat u tiah ti. Vailam cungah ka thi tiah i ruat. Kei cu sualnak ca ka thi tiah i ruat ti khi i ruah khi zumhnak a timi cu si. Cucaah nihin ah a piangtharmi hi cross ah kan thi kan ti nain a taktak ah kan thi lo. A taktak in cross a thimi kan si lo caah kan minung hlun kha a nung peng. Ka rak pianthar hlan i ka duhmi minung hlun kha cross ah a thi tiah pa zong nih a cohlan i keimah zong nih Jesuh nih a thihpi tiah ka zumh ko bu ah khan letway practical ah khan ka minung hlun zu ka rak duhnak, kuak ka rak duhnak, nu ka rak duhnak, thil vawlei cung chaw le va ka rak duhnak vialte kha a thi lo, a um ko ma ka kha. A um ko bu ah khan Jesuh nih cun ka thihpi tiah a ti caah a thihpi in ka cohlan nain a taktak ahcun ka chung ka kehlei te hin a ngio din len ve ko. Mah cucu Bible nih old man tiah a ti. New man a timi cu cu ka thi tiah kai vun i ruah bak i thlarau thar a vun ka pekmi kha minung thar a timi cu si. Hi piangthar kan chungah hin old man timi le new man ti um i Laiholh cun minung hlun minung thar pahnih piangthar chungah na um caah mah cu hna pahnih fighting an tuah pengmi an i doh pengmi hi the struggle of everybody cu a si. Cucu zumtu vialte nih kan buaipi cemmi cu ka chung i ka minung hlun kha le ka mithar an i paih pengmi teichang i nifate an nunmi kha nihin i ka piahtana cu a si ti khi vun hrawmh kan duhmi hna si. Amen. Amen. Na pianthar i kei cu Bawipa nih ka zu duhnak vialte a hlonh bakin a hlonh. Vawlei ka hak konak vialte a hlonh bakin a hlonh. Pa na siah nu duhnak, nu na siah pa, pa duhnak zei paoh va siseh law kha vialte kha thlarau nih a ka hlonh piak dih tiah tette na khan a si siah cun kai lawm tuk. Praise the Lord. A mak tuk, kan lawmh tuk, al awk zeihmanh ka ngei lo. Asinain Bible ka zoh tikah Bible chungah kan minung hlun nih a duhmi vialte hi thlarau nih a kan hlonh piak dih, duhnak kan ngei ti lo ti hi ka hmuh khawh rih lo caah nang cu thu thu san san Pathian nih thluachuah pek a si lai ci ti kha hrawmh kan duhmi hna si. Amen. Nan piangthar ko lai ka chimmi hi nan vun ka dawi pah khawh ko rua ka ti. A piangthar mi nih cun nan ka dawi khawh tuk lai. A piangthar lomi balte nih cun zeihme au lengmang me he a chim cia a nolh lengmang mi lo bong ti hna khi a ruah zong nan ka ruah men lai na a piangthar mi nih cun na rak khan sa bak khawh lai te ka zum. Cucaah Paul nih Efesa khua ca kuatmi hna cu teinak nan ngeih lonak le struggle piahtana nan ngeihmi cu nan minung hlun kha nan i phoih duh lo, minung thar kha nan i hruk duh lo caah piahtana nan neihnak si tiah a ti i cucu tuzan ah hrawmh kan duhmi hna cu a si. Cang 20 le cang khatnak khan ka vun rel lai i kulnak khan ka vun le sihmanhsehlaw Jesuh Khrih kong nan cawn ning tu cu Gentile mi hna lungput i nun ve le khuaruah ve kha a si lo. Cang 20 le cang khatnak ah biatak kha Jesuh ah a um tiah amah nih pei felfai te nan rak cawnpiak hna i nan theih cang a si siah cun hlen a hmangmi pumsa duhnak nih a hrawh cuahmahmi minung hlun kha hlan a rak nunning he khan i phoih u ti. Put off all men. Na angki kan i phoih bantuk khin hi kan angki leng kan i phoih bantuk khan na minung hlun kha i phoih law ti, na minung hlun kha i phoih law na minung thar kha i hruk law teinak na hmuh ko lai ee ti. The struggle of every believer, zumtu vialte kan piahtana cu kan minung hlun kha kan i phoih duh lo, mithar kha kan i hruk lo i mah ruangah cun nihin ni ah kan tluk lengmang nak le kan buai lengmang nak hi a si. Paul nih a timi cu put off all men, minung hlun kha i phoih, minung thar kha i hruk law teinak na ngei ko lai ee ti. Hallelujah, hallelujah. Keimah tahchunhnak cu si lo i Watchman nih tahchunhnak ka van lak lai. Watchman nih nih Watchman nih hi Pathian mi hman bak a si. Takeh theologian pi cu si lo nain min ngei pakhat si. Amah nih tahchunhnak a hmanmi ka van hman lai. Voikhat cu mipi hmai ah ka uico ka chuahpi hna ti. Uico nak le uico rang ka ngei i cu uico nak le uico rang pahnih ka ngeihmi cu ka sehter hna lai hodai tei lai tiah ka hal hna i mipi nih an zo tikah uico nak nih a tei lai tiah an ti. Ka vun sehter hna uico rang nih a tei ti. Ka ṭin ko te thaizing ah khan ka hung chuak ṭhan i ka sehter ṭhan hna le hodai tei lai ka ti. Nizan ah pei a rang nih tei kha nin zong a rang an ti ka vun sehter hna anak nih tei ṭhan ti. Ka kirpi ṭhan i thaizing ah ka vun chuahpi ṭhan i hodai tei lai ka ti a cheu nih nizan ah khan anak nih ti ni ah khan a rang nih ti a cheu nih anak a rang cheu bak khan an ti ka vun sehter ṭhan hna i tei kha ni chang peng ti. Mipi nan ka halmi cu zei ruangah dah na uico nak le na uico rang hi tei an i chan lengmang tiah an ka ti tikah ka lehmi hna cu tei seh ti ka duhmi uico kha rawl thaw tein zan ah ka pek i sung seh ti ka duhmi uico kha rawl loin ka hren i a rawl a ṭammi uico paohpaoh kha a rawl a khimmi uico nih a tei ee ti. Tei seh ti ka duhmi kha rawl ṭha tein ka pek, sung seh ti ka duhmi kha rawl loin ka hren i a rawl a ṭammi paoh kha a rawl a khimmi nih a tei ee ti. Cu bantuk cun hi zumtu piangthar kan nun ah hin uico nak le uico rang bantukin minung hlun le minung thar a zuam hi kan si. Minung hlun le minung thar a zuangmi kan si. Minung hlun rawl kha zan khuadei te Facebook na phone khan va zoh law na minung hlun rawl kha tampi va pe law thaizing cu na mithar cu bok lakin vangkhen in teng ko lai. Tahchunhnak ah minung hlun rawl cu zeidah si lai ti cun Facebook kha va zoh law na Facebook chungah khan keimah nak khan a thiammi lawng te nan si caah YouTube chungah khan tisa nih zoh a nuam a timi paohpaoh kha va zoh law na uico nak ca seh ding ah ready bak si le ṭhawn bak in ṭhawng la tua ngai lin le special bak si lai uico rang cu hawng tlaih le thaizing ah teng ko lai. Sihmanhsehlaw aw atu cu uico rang nih tei seh ti na duh siah cun na uico rang kha zan ah a rawl simi Bible thlacam na khuk i bil Bible rel phungchim ngai thlacam Bawipa tiah kei cu cross ah khenh cangmi ka si ka minung hlun zong hi Rom dal ruk cang ruknak ah ti bantukin cross ah khenh cang a si ti kha na vun hngalhter ṭhan i sobul bantuk a ha sobul bantuk lung a khuai khomi in minung hlun kha na vun den i na khuai a si siah cun thaizing cu minung hlun kha dai tein na zaktang te ah khan ai din lai. Minung thar uico rang bantuk a simi minung thar nih khan thlarau thei thai in cu sunglawi tein a tlai ko lai. Cucaah kan piahtana cu zeidah si tiah cun the struggle cu zeidah si tiah cun keimah hi na ca piahtana ka si lo, cun na hawinu zong kha na ca piahtana si lo, hodah na piahtana si? You are the one. Nangmah hi minung hlun phoi a duh bak lo tu cu nangmah na si. Na sualmi kong ah tei a khan cu nangmah bak na si. Zei ruang dah nangmah cu na si? Cu na minung hlun kha phoih na duh lo, na mithar kha hruk na duh lo caah na minung hlun peng kha ti le rawl na pek caah nihin ah voi tampi kan tluk tawnnak a ruang a si ti hi hrawmh kan duhmi hna si. Amen. Cucaah cun teinak kan ngeih khawhnak hnga ding caah a biapi taktakmi.